Shalom. Parhalado HKBP Singkawang, Resort Singkawang. Pasahaton selamat hari Minggu ma tusude ruas ni huriata. Tarlungobi di tamwe nami na topet madohoti permingguan di manuguton. Tuhan tama nama masu-masu parsaurata. Ta paradema rohanang pikirata laho mar parsaura do debata. Marhite-hite na martangiang hita sangopas di bagasar rohatabi. Martangiang mahita. Amen. Tapuji matuhata marhite-hite ede nomor 565 taideon ayat sada saat rodi ayat tolu. Dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi perbadia na tumopalangi dohot tanoon. Amin. Songonodo di dok Tuhan Yesus, yang gopoda na diau, dangau na punasa, poda di namar suru au doi. Mulo adong manang ise nama pahelomo ni rohani amai, boto oni ido taringot tukodai, manang nasia debatai, manang nahuhatako ni siya roha kusadiri. Songon manidogni surati, akabatangay na manguludo, mabawar siyang tamatang dinakorsea dia. Haleluya. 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 Debata amanami na di Banua Gijang, hupangidohami tuho, seleho
matu hami to di hasitongan doho dame, asataka suboto hami na Salomo ni roham. Jala urupi mahami mangulahoni, sian nasa gogonami. Marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mare dehitan sian buku ede nomor 100 ayat 1 dohot 2. Oh Tuhan Yesus, Raja di surga, Tuhan siap amai. Tabegema patik ni debata di minggu tadi madogoton imana dibuat sian buku konfesi HKBP bidusada ayat B2 songonon ma didok disi. Debata anak ima Yesus Kristus hapatara ni debata ama na mangarumari dirina gabe jolma na dinubuhon ni si Maria na gabe-gabean seto di korbadia adorang so habubuhan. Ibana do Tuhan na kumokop dohot paluahon jolma manusia. Dia toy ibana do parsorion ni hajolmaon dohot nasa bangso di sudetiki. Jala hakosan situtu do ibana sahatro di saleleng ni lelengna. Di palua do jolma manusia sian gumgoman ni sibolis, sian panhatubanu ni dosa, dohot sian hamagoan nang hamatean na tumaon na berlin. Pola mate di hau pinor silang. Ibana do habogok ni pelean partengganan tu debata, siala dosa ni hajol maun. Natuat do ibana tu banua toru dung ditano, na mulak mangulu di hari patoluhon, na manaik tu surgo, lau undul tu siamu ni debata Jehova amanai. Marhiteido di patiku debata ibana, jala di basa-basahon goar na sumurung sian nasa goar. Asa sobato kuarni Yesus nasa ulunitot na di banua gijangi, dohot na di banua totan tongaon, nan na ditoru ni tano. Sianido, iban na mangutihon nasa na Hosea, uhut manggongkomi saluhut, pay mamulang sugut tu tanoon, manguhumi na mangulu dohot na mate. Asa nasa suara matatopoton, Yesus Kristus do Tuhan, bahen hasangapon ni debata ama. Marhite ko daon, taodol ko do, nasiantahi ni debata situlusada do, harorona gabe jolma. Hod do ibana debata di bagasan hajolmaon na. Jala di patipo debata dirina, dinamulak ibana tu debata amanai. Dung sikop ulaun haluauni di patupa ibana. Nang sian mulani mulana do tahi nasun badiai. Aku
akup ni tau dol hodo na huhut Yesus mahuhumi nasa hajahaton pai maro ujung ni portibion tau dol hodo na holan sahari Yesus tarsilang makokop jolmai alani ita tula dopo dan amado adong haluau na asing sian naum pinatupani Yesus na adong dalan na asing madapoton debata asing sian Yesus na madok holan panurirang sabindo Yesus na mangodolhon holan hadebataon manang holan hajol mau ni Yesus na adong haluau na asing sian naum pinatupani Yesus na adong dalan na asing madapoton debata na asing sian Yesus na madok holan panurirang sabindo Yesus na mangodolhon holan hadebataon manang holan hajol mau ni Yesus songoni nang kuda na madok boy ulau na dinggan pinatupani jolma manukahi tu ulau na laos tatulak do pangajario na madok na pinasilan ko do mangulahi Yesus Kristus di ulaon parpadanan na abadiay ido sahatna atong rakmangido gugu mahita tu debata laho mangulahon na hobartu patiknay ali Tuhan debata say partuguy mahami mangulahon na hobartu patikmi amen. Mare dehitas yang bukede nomor 170 sada ayat sada 22. Di bagasan uduk dohot serep ni roha tato poti mado sat tanagudangi tuadopan ni debata martangiang mahita alea manami jala debata nami na di banua gijang pargugo na sohatu dosan pardenggan basa doho jala rodi saleleng-leleng na doa sini roham sai marpamuati maroham di hajahaton nami jala sayunang be ingot akadosa nami i ay jojo do hami mardosa maradupoko jala jojo do usungguli hami rimasmu marhite sian pangalasyon nami di hatam ale Tuhan Jehova sayunang paingot-ingot pangalasyon nami i unang alang asini roham di hami sayurupi mahami ho ale Tuhan debata hatuan nami palua mahami jala sesa dosa nami ala ni anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin.
ABG ma baga-baga ni debata taringo tu hasesaan ni dosata. ICB mangaluhon akan apinilit ni debatado na mamitori. Isedo na madabuhum hamagoan, Kristus Yesus do nong mate. Alay dada holani, nong mulak mangoludo, jala disiamu ni debatado ibana mangudihon hita. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Marede hita sian buku ede nomor 265 ayat 1 doho 2. Epistel di Mingguta di Manogoton, imana tarsurat sian Yohanes bidu 2, mamuka sian ayat sada satro di ayat 12, asa masikat soring mahita majaha. Namar bagas di hutakana, dungi pato luarihon, adong namar bagas di hutakana na di luat Galilea, jala di sima inani Yesus. Jadi dungkurangan anggur nasida, nina inani Yesus ma adong ibana, dan adong anggur di nasida. Dungi nina inanai ma adong aka karhobas, manang dia domonona tuhamu, bahen hamu ma. Gohi hamuma akagusionai, jadi goksi tutuma di bahen. Alai didai hidupnya kapar kobasima aiki nong gabe anggur, jaladan di boto harorwana. Ai holan akapar kobas nama naku aiki do botosa, gabe di joma pangulii. Asai mata dana barjolo na
binahin ni Yesus di kota Kana na di Galilea. Papatahon hasang apon nai. Gabe porsea maaka sisea nai di ibana. Ido sahatna mertua do halak akana tumangihon hata ni debata jala nau peoksa. Amin. Marendehita sian dukaide nomor 630 ayat 1 dohot ayat 4. Iburohaku Tuhan Yesus, sudah ngolongku di Tuhan Yesus. Ibu tolongku dan Tuhan Yesus, dan ngolong sumurut beta ihunton ma Tuhan Yesus, udah dijodoh apa tulus. Beta ihunton ma Tuhan Yesus, sayunang mo sumurut Taha tidakon maha porsiaw tai, songonahina tidakon ni dongata saha porsiaw di sado portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jahuba, ido ama pargugon masong atulosan, na tumopalangi dotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahuba na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean siaton di korbadia, adorang sohaguluhan. Ido tuhata na tumau na bernit di panghuman ni silatus, nama tetar paja do ibana di haupin bersilang, na tua tubano toru dung ditanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, nama naik tu surgo, lau undul tu siamun di debata Jahuba. Amanai pargogo na suatu dosani, di sima ibana kaya mamulak suko tutanoon, manguhuni alak na mangulu do namate. Au porsea di toni barbadia, jala adong sada huria na badia, huria atau panyalah Kristen akan abadia, doho di sesaan di dosa, doho di atai nama dok, mulak mangulu suku daging nihalak ng mate, doho di hanguluhan ng sora suda. Amen. Shalom. Tabege majolo titing nama sadi hurian tadi bagasan mingguan. Napar julu guarni minggu ta sadarion ima minggu pasal puluh syawal tung trinitatis dohot topik pauliulion aka hasomalan nadinggan atau melestarikan budaya. Napa duahun namoding. Nah dari Jumat tanggal 10 Oktober 2020 nunga marujung ngolu amang M Situmorang manang opung marpel siang weksada tutup usia 62 tahun tatangnya konma asa tumibu tarapul saluhut keluarga dapat duluhon pelayanan resort borhat dong amang pendeta resort makubasi hurianta na di pos pelayanan Sambas Jalan Amar Jabita di Minggu Tasadarion Ima Situa TH Turnip SPD di W2 dohot Situa Dr. Andus J. Silalahi di Weksada dohot Wek Tolu. Napa pantun pilihan kas Natal di Minggu Tasadarion papungu pilihan dohita paperluan untuk kas Natal ning hurianta tapasahat ma di bagasan holong ni roha. Napa limahon rapot panitia Natal dari Sabtu tanggal 24 Oktober tahun 2020 pukul 10 siawin tapatu padu rapat panitia Natal maringanan di Sopogoda Bardomutusi sudah panitia Natal lang terpilih asaroman dohoti rapoti las ditingon managabi undangan resmi itu sudah panitia napon permingguan di rumah duka tapatu baru permingguan di rumah duka keluarga Nyonya M Situmorang SER baru sitinjak manang opung marpel di Sakok
masuk pukul 8 WIB nani hobasan ni situa doktoranda F baru lubis dohot situa M si hombing. Napa pituhon sosialisasi hasil rapat perwakilan kategorial na di hari Sabtu tanggal 10 Oktober tahun 2020 ima na perjulung celengan tahun sending di Papunguma di hari Minggu tanggal 1 November tahun 2020. Napa duahon padidion nabadia di Patupa di hari Minggu tanggal 27 Desember tahun 2020. Napa tuluhon panabalan situa di Patupa di hari Sabtu tanggal 26 Desember tahun 2020. Napa panton Balua Pangkungkungi atau lepas sidi di hari Sabtu tanggal 26 Desember tahun 2020. Napa waluhon permingguan tu tanggal 25 Oktober tahun 2020. Napa jolo masuk pukul siawim wek sada dohot wek tolu masuk pukul 11 ima wek 2 memakai kidung jemaat. Napa siahon dukungan doa. Napa jolo tu keluarganya M Situmorang Manang Opung Marpel SER Boru Sitinjak Alamoding Amang M Situmorang Opung Marpel Doli. Napa duahon tu sudah ruas di Hurianta sedipada Tuhan tama nasa persahidon di masa pandemi COVID-10 sion. Lebanon 10 duahon pertangyangan wek tong do tapatupa pertangyangan wek serentak dina tolu weki ima di hari Rabu tanggal 21 Oktober tahun 2020 masuk pukul 10 siawin marhite-hite YouTube tidak maling acara na di grup WA masing-masing. Napa 10 tuluhon ruas di Huria nomor ulang tahun siang tanggal 10 walu saat tanggal 24 Oktober tahun 2020. Parhaladu dohot ruas di Hurianta pasaton selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan di mingguan hatan itu hatta di Psalmen 10 ayat 12. Saya perrohai mahami mamilang-milangi angka ari-ari nami asa dapotan rohana bisuk hami. Guar-guar di nomor ulang tahun gue tidak na di layar na di jolo. Songoni manang di kewangan pengeluaran dohot pemasukan gue tidak di layar na dong di jolo. Songoni titing nama sa dohot parhepengor di Hurianta di bagasan nasa mingguan mauliate tapos ada rota martang yang mahita. Alih Tuhan lebatan namin amat habangso di Banua Gijang puji-pujian hasang apon mardongan mauliate pasat hamid tujulo mali Tuhan di siala asini roham amat dongani hami atau tong mangalehon hai pasot tu hami galut marsada-sada umbahin boy rohami noeng tujulo. Alih Tuhan lebatan nami satu kinay naing mabigyan nami bag hatam na badiay na pinasahat na posomi uka marohan ang pikiran nami asang giat hatami namian di bagasan rohan ang pikiran nami songoni marang na posong na ning pasahaton barita mi ali Tuhan lehon habisuhon asang giat kuy marsaringan hatami tusbi liat di bortibion nang tagamon sumardosa hami alani isi sama sudia kadosa panglasan nami asa tama hami gabi haboran di pasu-pasu tangihon matang yang elek-elek namion di bagasan guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangnya kami Tuhan amin. Mari dihita sian ke nomor 330 sia ayat sada. Unang kalalakihatan, tulus ni Bangsa Barni, dan dapat mengasonakan mulo gulang sa bati. Ipetos ko siluna, namang kugaro ani.
mauliate do rohanami o Tuhan di bata para siroha di kami saluna bui marpung kami di permikun kami sedarion mamuji pasak warmu sotokin nai sigatan kami nama hatam sautik ale Tuhan bohal di permulun kami ajari kami Tuhan meriti itu di purbedia asal matus kami di hatam nabediai meriti hite Yesus Kristus bertanya kami tuh amin. Dihida asal hut huren itu hatta turku jamita dihida di perminggu sedarion imada dienet sian buku Job bidu 42 mamuka maisha na itu rodi ayat 10 itu asa hujahama dihida asal hutna mangonai hata di bata tu ale-ale ni si Job jadi dungsun di hatahun Jehovah aka hatahun deng tu si Job nina Jehovah mangadu si lipas siat teman nunga tu masih korkor limasum midako doh mida ale-ale si dua halaki aidang hatan si tong di bawah hamu taring tuau songon na pinabuani na posoki si Jopi nuaing pe buat tamu madi hamu itu lo kutopur do itu biru-biru tunggal jalalau hamu na posoku si Job asa dipilih kamu sada pilihan si tutungon manguras samu jala ditangyakan na posoku si Jopi hamu jadi tatakuku maibana gabedang bahenok tu hamu hubar tu haton na binahemu nai aidang hata sitong di pobohamu taring tuau songon na pinabuan na posoki si Jopi dungi lauma si Edipas si teman do si Bildad si Ansua do si Sofar si Naima jala di bain nasida ma khobar tu hatani Jehovah tu nasida jadi marpemati ma rohani Jehovah ala si Job dungi humosing maibana humosing ma di bain Jehovah parsorion si Job ujuna martangiang ibana mengutihan ali-alena jala nasa arta na si Job na jolo si lopi dua ditagbai Jehovah dungi robema sudi haanggina dot ake botona roni sudi dongan na magudang maraput ibana lao sumbangan sagu-sagu rap dot ibana di bagaset jabuna jali didok hata sipir ditot dina hukut dia kuliah-kuli ibana taring tu salut hinamaku na pinaroni Jehovah tu ibana jali didok be tu nas ibana sakesita dot titisere sadebe dungi kumodang di pasu-pasu Jehovah si Job di ujungna sian na dimulanai aina 10,000 biru-biruna 6,000 tona 1,000 pasang horbona jala 1,000 haludina buru-buru tubuh sepi itu anak-anak tulu buruna guarni buruna si haan ima si Jemima ia guarni sepei dua si Kesia ia guarni sepei tulu si Keren Hapu dungi disadok tanoi dan along jupang buru perempuan songan hinau ini buru-buru ni si Jopi jara di leon hama nasida tu nasida hauma bangunan di tongan aka iboto nasida dungi mangulu dope si Job 140 tahun dari gabisanga dope di ida pahupuna doh nina pola pak sudut dungi mati sarima tua masih Jopi dalam mahap rohana di hanguluanon ido sahana dihida salut kuren itu hatta na hina horongan itu hatta Yesus molo ta ida tape ujuk na kening sorion si Job jala tapa masa ma na tapa kilalahun di bagasan 3 bulanon sian na mulai bulan 2 hita satu sedarion di mana masa pandemi COVID-10 sia dan tunggia di PHP molo tagadikon tuna masa na dialaman si Job HP kurun waktu na 7 bulanon macam tu terjadi perukilon ra di tempat tabi di sarana ya ekonomi pe merosot aka ya naneng manguli naneng segala macam maka program-program bui sudan termasuk di Huriata 3 macam program nasibui terjadi ala terhalang namasa di tengah-tengah Huriata jadi duna tarida rupani mengenai hatan akan didokon hatan di mata tu aliran si Job di semua terjadi salah satu bentuk kesalahpahaman ingat no bihita di hatabata nama dok manuk ni pialang di rekote lomar pira sirang nama reale nalubian matian ina so ina mapiriko ni nama reale di tengah-tengah di mulut tahun HP terjadi kesalahpahaman antara aliran si Job na kening na tuluh halaki tu si Job bahasa senari iman duduk na gagal paham sejuk do diujuni nasida si Job nama dokon alani dusam do benar sahito alani dusam do baik di tahu ko parukilon alani dusam do segala macam aku tuduhan nasing mana dokon na teologi na salah dipakai halaki tiki masa hanguluan na jolo di si Job HP dangi
Alani mah dia bawa kadongan. Kadang dosa ada turi-turi na hujah atau silakan pistar. Kayak untuk kita taring tu akan nomor donganon. Jadi di sini di surat adong main na salah raja. Setiap di kita rajaon, tapi tu ponggol tangan nasa bola, tangan hampiran. Jadi naik mengalui penasihat marajaon di harajaon na asabur pani dengan berdalan harajaon non 1 bulan di hari. Dipilih mah, ditutuh masa yang barang segala macam, dipilih masa dari hak. Dumar pungu pigi-pigi hala hati hai, itu kor rajai matu nasida. Lukis hamu majorong au, tulus tuna pikiran muna masing-masing. Tulus tuna pikiran muna taring waktu au. Jadi masih ada mahalakon mobil lukisan Nabi, dung dapat dikina, di papung lukisan ini, dapat dirajau mah tulu halak, berarti tulu macam lukisan, nah betul-betul mengenai Tuhan turohani rajai. Lukisan na perjolo digambarkan amat todo rajai dalam bentuk sebenarnya. Lapatanna warna kaning dicari tahun tangan ni rajaon ponggol sasada. Alai digambarni si amat si aon majoro didokon digambarkan malengkap do tangan ni rajai gateng sumat dinggame inna. Jadi dibuat musik gambar na berdua hon. Digambar na berdua honon digambar tangan ni rajai nama ponggol sada. Dinggan ina raja musik. Digambar na baduluhon atar dipapuli ama todo lukisan na kira orang sorry songono margaya dan terida tangan nama ponggoli. Jadi di siba di suku nasida di suku rajaiba tu pemilik na perjolo. Bahasa songoni dilukis soau inna. Itu raja nami ho halak nasalap. Dan baduluhon kekuranganmu di tongah-tongah ni tibion enejo lupe dengan tutangami di topari bara. Ape noain masih kecelakaan ponggol tanganmu. Jalan ini hurokon gabar maho sono ma aslim hian dengan enak. Di suku matu na berdua hon wasi gabar ho soni ai dos lim raja. Wasa lima ponggol tanganmu ini mutu hamil kaning gabar ma au tulus tu pikiranmu. Enak dengga tutu. Na betul di suku ma wasa beko soni dan saya tutu horoktor raja nami ai hubo tu ponggol tanganmu. Alai na juru dengga tu tanganmu. Dungaing pemasa si soni. Jadi, atar pinapuli maudik dan terida kelemahanmu di luar ni portibion. Asabwa hot marsaringar di harajamu nanai sipiprumu tujuan nyari. Jadi mah dipilih rajaum na tulun agabe panasihana asing be parhudulna. Wa masing parhudulna molo to kartigor ya bahasa Batak narupani si tuluk ngati norbo dipake ba si aon. Wakana molo misalnya gurdo dipake masih be. Ala itu akan nabisuk tu agak pemikir segala macam dipakai mana betul honon. Asabwa ai hikmat dot kebijaksanaan dan bui dipikiri jorma sian pikiran nasa diri ikon eset dibatadui. Bui hitam masih kola sa tipu-tipuna, bui hitam masih ajar sa gudang-gudangna, bui hitam mengatusi akan nari pertibon alai molo sorodo hikmat manang kebijaksanaan sian dibata na sejadi tu padinggeni beno tenang tujulan nyari. Taida merpani tonggu saya Bibel tayane sudia katuri-turian di sisi Raja Salomo dipilih gabe raja hati hai Peter Ahmad dipangidu baik dia bisu Tuhan asahuboto mangarajai bangsom nagal gaul buana moro suku-suku tu hida ganu masere-sere song suku-suku ne parjuro nakani di masa sison nario rupani nungamar minggu hita mau lihat itu hatta mampu dope hita di rohatta be madu uladi Tuhan dia kena masaon mampu dope hita ganuk memuji pasak kori de bata dia kena masa na piga-piga bulanon mampu dope hita maka mulai tiang saluhut dengan ibasa itu hatta nang tajalo mulu tei rupani akadongan kena masa waing termasuk berita seni dibuk do gimana kalian kerja di sana itulah Pak. Kenapa? Sudah 7 bulan kami dari rumah. Hirana mau teman hirala, syukurkanlah itu. Iya Pak, disyukurkan. Kenapa disyukurkan? Masih untung Pak, kami nggak dipecat. Tapi tidak kadongan tadson, adong dongan gerejo di mall satu ngana nama gazina di Leon. Ibe tuh ini lebih dilihat satu ngan. Wah mau separoh tong domat mau lihat tong bahasa bawa di gerejo. Jadi masa mah parukilon masa mah pengunjuran untuk Majapahit. Nah dia laman di sijok diki memang dalam kesalahan si Jopi ini terjadi tuh pertandingan antara Tuhan do antara debata do si bolis hati hai menurut ini sudah saya Bibel takas do ibu itatusi bahasa terjadi persaingan ai bakata itu debata tuh si bolis ai guarda do si bolis gabi mah pangalahona ala berkhianat itu debata kan itu jadi tuh terjadi pertandingan tikini di debata do memang soalnya pada pinaturang lipat dita
Adong tu sada na posokku. Nahot porsiaw na lang malugang agi api hidupku. Ina disulis. Bertaruh kita Tuhan. Ibu pakai bahasa lain apa nih? Bahasa ayat dari pasuk-pasuk di mana benda oleh mana? Menguji pasak orang muda bedia. Uji mah. Diuji mah tuh iman kini sadari bani katuk masa mati keleng nabi itu terbakar ke jauhnya sudi dirampas harat dirampas sudi ke lupuna hudan segala macam. Laos disadari menghadap alai ahamai didopsi job halusna sedebata bulan. Saya datang ke dunia dengan telanjang, saya juga akan kembali dengan telanjang. Sada pangkat tidangion natung macet berat di BG Sibulis tali marak sekebaba. Ujian kedua datang dia dari Tuhan. Iko benok gimana berkhianat Tuhan, bain ini dari bata di mana? Bacaran lomo. Malah harus saya dulu nasibui ganggu. Ahame kosanai unang ganggu. Itu hak saya, hak veto ni Tuhan di bain marsahi. Nah di bagasan persahi tong merupakan kaning nama Raya Leon. Saya dijujinya kadugan nai akui balu samjok. Baik maluku korban bakaran. Jadi saya diri bang si jok merupakan hati hai. Halus salah Tuhan neng si dokono kutu. Jadi mulut aku udah kepada bang itu diri tebe ganu. Dan yang martangnya kita tuh ada pun di bata. Kapu itu rupanya tarimangi. Kita merenung. Apa kesalahanku kepadamu ya Tuhan sehingga masa di tengah-tengah kehidupan saya seperti ini. Alana dan tung di bata orang mengujuni zorba. Kita jangan salah. Di bidu bakul domba gabi patar pagosa guru di debatado selalu minggu di hajar maun jalan marhamunangan tu ujungnya kena tutong masih tiupan tu di batak sada dapat dua kan tidak di jaku besar dan naik sepuluh unang ma di dok manang ise jupang terujun ibana na terujun du ausiat di batak ulai selai unang ma di dok manang ise jupang terujun ibana na terujun du ausiat di batak aidang masa di debata pengujunan tuha jahaton dan diujuni ibana manang ise dia rusnusi dia 10 pituna saluna do sida oleh nadinggan naso libasa na muli utus iman harus yakijam sian amani na tiur naso lumuba naso bodo agiaha halinuni hamimibar tapaula tu dari tabe isi do hamu amang inang naolo ya majahat gelemuna isi do hamu amang inang naolo rupani berkhianat tu gelemuna saya yakin tidak ada nanggo perjahati nata surat di belta mengiduikan anak natu bapak nana perjahat perampok pembunuh segala macam kok duikan di leon dan di leon ulu asamate hodang inna wasa gimana margeleng nggak semudah kita. Apalagi kita dari tubus di debata siar dosa, mana mungkin seperti itu? Jara takasto didalusi Tuhan di Jeremia 20 ayat 10 saja, sudelo aka sakap naringkan ubai Tuhan. Terus kalau begitu, kenapa Tuhan mau mencobai? Kita jangan salah, dan jangan salah teologi. Alana dangdung debata, namo besai tuaka jelma, sona masa nakaning. Job tidak tahu dia diuji. Alana pakai teologi jam. Imani berdua kijang pakatnya mentara di mata du Sibulis gabi terujung bah si Job diuji bahkan yang paling menyakitkan yang dialami si Job inatan sendiri liai mapang Tuhan biwa dan atau hobi puasa nih tapi hari berturut ada yang lebih debat nasi si Job bau jauh dan dibutuh hoi sayyidina sebegitu teguhnya kang kesetiaan iman Job kepada Tuhan ya memang demikianlah maka buku Nisi Jokoma sebagai salah satu bentuk kesetiaan di nama Tuhan. Dia tidak terikat matanya dengan harta duniawi, tetapi dia terikat matanya dengan harta surgawi yang membuat dia tetap hidup. Maka di awal tadi didatang kita lahir dengan telanjang dan kita pun akan kembali dengan telanjang. Di hita salhut kadang hina kusan Tuhan Yesus sifatnya yumarakening nama raleale terjadi kesalahpahaman, mana gagal paham. Bukti kesetiaan ini dengan ni ale-ale lain itu halaki. Sebagai bukti kesetiaan, pola doha lagi marpungu di bagasan alaman, pitu hari pitu borngin dan maduk hata agiaha itu si Job. Alani perkirona. Alana memang nasi dape secara perdonganon, memang secara perdagingan, memang mardung. Ale secara pertodion dan marbino doha lagi. Asing do pangatusan si Job taring tu nomor Tuhan, asing do pangatusan da tuli taring tu nomor Tuhan. Ima teologi nama setiki, dumpe di bulan nyari di pas di Batama mula si Job silopi dua sianau adokiat di ibana.
Jadi di hita saluhut, ketika hidup terasa beban berat dan segala macamnya, perasa ada betul-betulnya. Nah baru pehita nih, datwari senari, ada berbicara di dungata, nah marukil di bisa ada. Das tidak di buka di nomor 270 polisi ya, pasahat masudena nahinol suami, tu debat Jehovah pardengga basai, ay guru di ibana do tanah do laut, lampe di tahi jolma rohana do lasau. Sepintar apapun kita membuat satu perencanaan, sepintar apa kita membuat satu planning ini A, B, C, D dan segala macamnya, tetapi kalau Tuhan tidak berkehendak, tetap gagal di tengah jalan tanpa kita tahu kenapa dan kenapa. Tetapi ketika kita mau bersandar serta memuji Tuhan di dalam namanya tadi, dia di nomor 270 kursi, bere kamu dia buana murado alusna. Ya dua. Tung ikon hapusamu Jehovah di batamu, di simada potomu sinakap ni roham, ay dangadong kunana ng pehor suako, tangiang udalana asa taruli. Murah darus na tangiang, dangadong bibiro na matukon persebuah udalana asa taruli ho. Dangadong sinitokon, balagabe pilihanmu asa taruli ho. Dangadong itokon, lunasyamu na iro tahun muna kadang suli, balagabe kadang ito kusuni. Itu untuk keperluan kita manusia, asal tipur bahari dan dibata di baru tengah. Alai wado komunikasi itu dibata sederhana dan sangat murah meriah tanpa ada bayar, tidak perlu pakai paspor segala macamnya, tidak perlu calling ke internet, cukup mertangiang. Asa taruliho. Dan kita mau mensyukuri nikmat Tuhan dan mari kita akui di dalam hati kita masing-masing sebagai suatu tabi mata lusi. Wado pakilalamuna amang inang, mau disaretiki hamuna mertangiang, hamuna berdua-dua. Isina berdua-dua diri tewan doh di patut bicang. Kalau tidak manete ilmuna terjadi, berarti hamun dan ngomong maka tidak kun. Nah dong di patah di tengah-tengah. Tetapi kalau kita mau merenung meminta betul-betul, asing do tangi yang ni natorop, asing do tangi yang di keluarga, asing do tangi yang di pribadi. Terkadang di natorop kita bisa kita atur gaya bahasa sedemikian indah. Apalagi mulut pesta ada urban ini, tertapa subat do pertangiangun sebuah semantap. Tidak salah, tidak. Alai ketika kita berdoa pribadi kepada Tuhan, mau tengah malam ke, mau subuh ke, mau doa pagi segala macam, terasa sentuhan itu betul-betul menyentuh. Kenapa menyentuh? Hanya itu, Tuhan hanya sebatas doa. Jadi alam ima di minggu tersebut tereng tu parokilan di Sijok, asa diajak mahita ketika beban hidup terasa berat. Mengusat di mahita, pola marhabusan tu di batas sabik. Tidak ada yang tidak tahu. Di boto di batas rumah yang karena masih di tengah-tengah di boto, wasedang, wasel pasopu, lok majusi. Mari kita berdoa, semoga kedepannya yang terindahlah Engkau berikan kepada kami ya Tuhan. Sungguh tangiang kali yang manami, lomong mana sah, tang lomong rohan nami. Kalau permintaan kita maunya secepatnya ini berlalu. Sampai terbuai akan merpesta, buai akan merulau, buai itu pertaniangan. Gue segala macam, ngasih ruani berbani mengalang jagal tapi dia mula melorong pertanggiangan. Tapi gue udah dengar dong, kan? Tapi nuang be stop sementara. Tidak apa-apa. Anggap mengurangi kolesterol tapi itu bulan anggap mengurangi ya lemak-lemak yang jahat segala macam di dalam tubuh kita. Anggap sebagai suatu perubahan yang memaksa kita untuk berubah. Anggap supaya kita kembali kepada pola hidup sederhana, bersih dan sehat. Anggap semuanya itu sebagai suatu keindahan yang indah yang diberikan Tuhan kepada kita. Jangan kita anggap sebagai suatu hukuman dari Tuhan. Nah Zulu jujur hidup terlalu dia kadongan dan mengatasi pesta-pesta adat. 3 hari baru kita protes pesta adat Batak ini terlalu banyak sekolahnya. Kenapa? Bikin urus sampai 45. Dungi musem nanti yang pada daya begini segala macam. Diprotes akan apostol doang deh. Karena itu banyak remaja Naposo, apalagi Naposo Bulungan yang marhamulian, memprotes, nggak bisakah disederhanakan pesta Batak itu? Sonari ma'alusna, ikut debatadu mengalus langsung, dibikin COVID, putus suri. Mula itu anak, dia mau punanai, mula udah kopi itu, udah lebih. Pada dayon sampaikan saja langsung, tidak usah alat itu dulu. Kan sederhana kembali, jalan memang itu asli di pesta Batak, bukan seperti sekarang ini. Bapak 45 urus gigi di Bapak 45 sedang ujungnya pengantin pihorsoan sedih hari saya pestahun kan itu banyak kamu udah dulu hita tiga pengantin itu udah kedua surakku ini 5 pestahun dan boijo kamu mau jauh makata di si asal laju handang boijo tuh ikut siba atar di babal gambar rohan madok jadi raja sehari dulu kau raja sungguh dia iluja
Maka dengan situasi yang terjadi sekarang ini, anggap sebagai satu kebahagiaan dari Tuhan untuk kita semakin dekat dan semakin mengerti tu dia do pikiran Tuhan tereng tu orang sigaro pari. Alima dia kadongan sehingga memang saya Roma tutu akan najagar na dengket 7 lanon termobi yang ada foto Natal kita ya harus masih bersiap dengan kondisi seperti ini yang tahu baru muse ya semoga Tuhan memberkati kita ke depan dalam tutur dan masudian apa kita bayi kita kekajang nyumbur Tuhan memberkati amin. Ulakan nami lebih ali Tuhan manik moliati nah tapi akan masa taripar di zulub tung sepatar pos rohan nami ali Tuhan hodo nomor nidei jala pos rohan nami nadabaran kami nang tuari kana mangihut di bagasan pangaramoteum pas-pas kami ali Tuhan gu aka berita na subuhi hutari kami gu aka suan na subuhi hujalo kami alai mga sahon gukum duas ni roham neko buhi du bulusan nami subuhi kami tuk tawa ali Tuhan maka langsung selalu dengan dibasam na hujalo kami dibasam guna sigaro pari tu Arya kana mangi dope ari Tuhan dia kesalut program di Huriam tu hor pasaton nami asahoma tutong itu madongan hami ganu batari paro kami di begas asitor nirham satu kenara di Tuhan marakan lebih mami sia begas mon dongani hami bu baju pa kami musi di minggu naro di bagasan asilo tolong nirham saya hupuju pasang apa di guarmu mari kita Yesus Kristus Tuhan nami asimorham di hami amin. Mari deh nomor 752 kita pakai pilihan. Tuhan Maturus masa kami Tuhan Tino Pami Tumpah Mahu Berturumu sedang awal Tuhan Paturus masa kami perbadian pikiraki Ale de bata amanami dadi banua gijang hodo haroni saluhu silalu nadingga do nasa ulibasan na mauli utus upasa tayo masih na lomi tu kami pilihan nami tu ho say jalo may gabi na hutus di jorom
Pasu-pasu may jelara moti, asa uparsiya kami pilihanon, pentibulok karja muli tong-tongan huriam doho di portibion, buhay marohan namin meriti-hiti todim, asalam utadahami gudang ni Israel itu hami, asalam girgiri hami madak mauliati tuho, mariti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale ama namin na di banwa gijang, say pinarabadiya magwarmo, say Roma harajamu, say sauk malom niroham di bunatungang sunga di banwa gijang. Lehong matuhami sa dadan hango siya pari, say sa madosa nami song penesa nami di dosidongan na mardosa tuhami, una kami tugyo tu panggujunan, palua mahami siyan pangago. Di pasu-pasu jal daramoti tuha di batama hita, di sodakot tuha di batama buhi na tuhita, jal asima rohana midahita. Di dopakon tuhan di batama buhi na tuhita, jal di pasaro madamena tutod di tabi. Amin. Oras madita salut. Jangan. Kalau jangan.